Wey, donk, mo bizin tir sa kart la zis pou mo kapav tir mo permi, akoz pou learner, mo bizin gagn enn kart didantite, donk mo oblize fer sa, sinon mo pa gagn kondir, mo pa gagn vwayaze aster la, akoz to bizin to kart didantite pou aste enn biye davion, ki ase, li pena sans, akoz si to ena enn paspor, mo panse li ase. Bann-la pe pran mo bann detay zis pou, wey, zis pou gagn mo bann detay ki enn zafer ki apartenir zis pou mwa, ni mo lanprint, ni mo foto. Donk, mo trouv li pa enn zafer fer. Ek lor la, to bizin pey 100 000 roupi lamann si to pa fer sa. Donk, li inzis, to pe met mwa dan prizon, to pe pran mo kas, zis parski mo pa le donn twa enn zafer ki apartenir pou mwa, li pa pou gouvernman, pa apartenir okenn dimoun, ni mo lavi, ni mo liberte. Bann danze sa kart la, se ki bann-la kapav pran mo lanprint, fer bann lezot kiksoz ar sa, met mwa dan enn trou, dizon, pa kone dan ki sirkonstans sa kapav arive, bann-la pran mo lanprint, met sa dan enn senn de krim, dizon, dan le pir de ka, ek mo lavi kapav fini koumsa. Donk, mwa, seki mo anvi dir zot, se ki mwa, mo ena sa kart la, me lalit la pa aret la. Nou kapav kontigne, fode pa gagn per akoz tan dimoun ena sa kart. Fode pa nou per pou sey konbat sa zafer la. Ek sirtou bann zenes, koumadir, zot pe ale, zot pe oblize fer sa, me touzour kapav lite, touzour kapav, koumadir, sey sanz zafer la, fer li vinn enn zafer inpe pli korek pou, wey, zisteman, pa gagn lanprint, pa gagn bann detay personel. Ek li inportan ki zot tou konpran ki sa bann detay la, li pa zis to nom, to dat de nesans, li pa zis to laz, li plis ki sa, li ena to lanprint, lanprint enn gran zafer, donk mo panse kapav lite kont sa, fode pa gagn per, ayo non, pa kapav fer sa, pa gagn problem, non. Lapopilasion, se nou ki deside. Pa bann-la ki pou desid tou pou nou, non. Felt like the weight of the world was on my shoulders. Pressure to break or retreat at every turn. Facing the fear that the truth had discovered.